Pemirsa, menjelang upacara Pujawali di Pura Dalem Sakenan yang puncaknya tepat jatuh pada Hari Raya Kuningan, berbagai persiapan telah dilakukan krama pengempon dan umat memasang wastra dan segala perlengkapannya. Kegiatan ngayah di Pura Dalem Sakenan telah berlangsung sejak 3 hari sebelum Pujawali. Pura Dalem Sakenan di wilayah Desa Adat Serangan, Kecamatan Denpasar Selatan, merupakan salah satu pura bersejarah dan penting bagi umat Hindu di Bali. Menjelang Pujawali yang jatuh pada Sabtu Kliwon Wuku Kuningan, berbagai sarana dan prasarana telah disiapkan. Persiapan juga telah dilakukan seperti pembersihan pura, pemasangan wastra pelinggih, tedung dan umbul-umbul. Pemangku Gede Pura Dalem Sakenan, Jero Mangku I Gusti Ketut Lengur menyatakan, sebagai pengempon pihaknya telah menghias pura ini. Rangkaian Pujawali adalah pada hari Jumat atau Penampahan Kuningan sore harinya, Ida Betara tedun atau datang ke pura yang berasal dari berbagai desa adat seperti Pemogan, Kepaon, Suwung, Sanur Intaran, Serangan, dan Kesiman. Puncak Pujawali saat Tumpek Kuningan akan nyejer selama 3 hari mulai tanggal 29 November dan masineb Selasa 3 Desember. Nerangang dresta riki nemu ukur kuningan. Pamargi upacara ngawit ring mangkin tiang sampun mias palinggih Ida Betara sami ring Dalem Sakenan. Puncak karya dué riki di Sakenan nemonang ukur kuningan. Pamargin upacara Ida Betara tedun nemon ukur kuning, sampun mulai niki tedun Betara ring hari Jumat sampun ané iring tiang nyungsung ring Pasamuan Agung Dalem Sakenan. Bersamaan Pujawali di Pura Dalem Sakenan juga berlangsung Pujawali di Pura Pasamuhan Agung Sakenan. Pura ini baru selesai direnovasi dan perbaikan semua pelinggih, balai pesandekan, balai pamunggah, dan balai kulkul. Semua perbaikan ini mendapat bantuan dari Pemkot Denpasar dan telah diplaspas 11 November lalu. Ring panyungsung pura niki wénten pura dangin niki Pasamuan Agung, sami niki sampun palinggih sami méru tajuk, sampun mabecikang ring pangempon pura, kalau niki saking pemerintah Kota Denpasar niki matur madana punia, indik mecikang Saken niki, pura Saken niki, tetiga Sakenan, Pasamuan Agung Susun Wadon, duén Raja Badung ané titiang ngicén, ring Sakené dados pamangku kayang kamangkin. Dalam Pujawali kali ini diprediksi banyak umat sedharma akan berdatangan untuk tangkil ke Pura Sakenan. Pihak pengempon dan pengayah telah mempersiapkan antisipasi dengan antrian dan sarana parkir kendaraan yang memadai bagi pemedek yang diperkirakan berduyun-duyun datang pada puncaknya pada hari Kuningan dan Umanis Kuningan. Winata, Bali TV.